Sa va ? Oui. Kosa ou néna dan out min la ? In ti rekin. In ti rekin. In ti. In ti rekin, in juvénil. Ouais. Hein, sé pa kèl kalité rekin sa. Bon, banna la trap sa bor la mèr, laba. É li la amenn pou nou, la di konmsa, de tout fason, kan zot la ariv o bor, zot la vi ke sété pa in poison, in rekin, mé li té fine mor. Ouais, ah oui. Hein ? Li té fine mor, donk di kou, i sèrv pi a rien de rejèt ali dan la mèr. Lash ali parske, bin, mi sé pa, èl i domann si i fé kui. Mé sa i fé kui, sa ? Mé sa i lé in ti, ah oui. Hein. Ah, sa lé bon, sa, in masalé ? Ouais, in ti masalé. In masalé rekin ? Ouais. Hein. Ah ouais, ouais, ouais. Son po lé dir. Son po lé dir ? Ah, fo anlèv son po. Fo anlèv la po ? Ah oui. Hein. Eh bin, koman ou fé sa ? Bon, ou sof dolo, ou fé bouyi ali ? Non. Hein. Koup ali par trons, ah, par trons. Nétoy ali, koup ali par trons, apré ou tir, ou anlèv la po. Apré ou anlèv la po apré, alor ? Ah oui. Bon, bon, bin dakor. Sa lé rasi, sa, la po. La po lé rasi. Bin. Ouais, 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 ouais. Bon. É la shèr lé fin, sa, hein ? Ah oui. La shèr lé fin. Néna in pé d'moun i préfèr manz in rekin ke manz éspadon. Lo ton, sa la. Ah, lo ton, tousa, hein ? Ah oui, mé sa lé bon. Lé méyèr, hein. Bon. Bon, bin, mi lès aou alor, hein ? Bon. Pétèt in ti pé tro, parske in ti pé, hein, apré, talèr, talèr, va vni mash ali, alor. Hein ? Ou gard, ou gard lo rekin. Hein, sa sé rekin lé pi dan la mèr isi, la pièr, hein. Sé in rekin bulldog, sa. Sé in bulldog, sa ? Koman ou koné sa, ou ? Parske lo moun la dansé, la di koman sé in rekin bulldog, gard la gèl. Hein. La gèl lé plat parèy in bulldog. Ah bon, dakor, alor. Dan la boush dedan. Ok. Hein. Lo dan lé ankor fin, ouais. Mé i akrosh, hein. Hein. Bin. Eh bin. Té pès ti rekin. Lès pa té grandi, sinon sa manz demoun. Bin, la manz atou avan. Ouais, ouais, bin, manz ali. Pès ti rekin, Patrick s'okip atou, hein. Ouais. É Brian, big up aou. Mèrsi pou lo ti rekin. Big up pou la trouv ti tantine rekin, hein. Lé zoli, hein. Gard sa. Ouais, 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 ouais. Zoli rob. Ouais, ouais. Bien afèr. Trè bèl, ah, lé zoli, trè bo, é bo poison. Ouais. On va le déguster en massalé. Alé, gout anou, Patrick, sa fé kui. Ouais, Kanal Austral, le magistral, les amis. Alé, zafèr. Bon, la, sé, bin, i na in pé, la, in ti pé, hein. Apré, Patrick va okipé. É apré, nou okip in instan. É bon, nou va mèt lé zépis. Ouais. Ouais. Lé zépis, sé bon, sa ? Ouais. Lay. Lay, zoignon, tomat. Tomat. Ouais, i mank in ti bout zinzanm pou mèt. Zinzanm dedan. Ah, lé dedan. Ah, lé la, lé la, lé la, lé la. Pou lo masalé, hein. Prépar. La, nou ariv in instan, hein. Donk la, nou fé in ti pé an avans. Mé apré, nou nora bonpé d'moun, hein. Alé. Hein, tout lo group de Itema. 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 Sé in shantèr, hein, é li vien shanté an mèm tan, li vien pou fé sa, son émision de kuizine. Lé bien, lé bien. Lé bon. Kom toultan, kom toultan, nou na demoun. Kom toultan. Ba, mi lès aou in instan, mi sava voir Patrick. Alé. Patrick i atann nétoiy lo rekin. Patrick i nétoiy rekin, li. Bin. Apré, momon i nétoiy bann rekin, koman. Bon, fé atansion kan ou koup lo vant, néna in nafèr sort dedan. Hein ? Apré, néna in gro foi, in gro foi, sé bon, hein ? Ouais. Son foi lé gra, hein ? Ah, sé doi té manz bien, sa. I fé pa rienk lo foi, la. I koné pa. Sé trapizèt, sa. Ouais, ouais. Diab. Voilà. Apré, kan ou fine anlèv tousa, la, li lé prop, plis ou moin prop dedan, hein. Néna in gro lèstoma, li, sa. Pou gingn manz lo maksimom de shoz, aval tout zafèr. Bien, bien, non, rienk lo foi. Ou dékoup ali par ti morso, par ti transh konmsa, la. Oui. Apré, ou dékoup konm, ou tir la po apré. Tir la po. É apré, ou dékoup ali apré. Hein ? Zis pou dir ke lo rekin, normalman, sé in poison ki lé pa an voi de disparision, parske néna bonpé isi, hein. Mé se ti rekin la été pêché par quelqu'un qui sera là tout à l'heure, hein, au moulinet, au bord de la mer, et quand le poisson est arrivé, eh ben, le poisson était déjà mort. Donc, du coup, au lieu de rejeter un poisson mort à la mer, tant qu'à faire, vaut mieux le manger. Hein, donc, mais c'est vrai que c'est pas une intention pour aller pêcher le requin, donc faut bien le souligner. On n'a pas l'intention d'aller pêcher le requin ici, surtout des petits requins comme ça. Bon, il a mordu à l'hameçon, il s'est battu et arrivé au bord, il était mort déjà, presque mort, donc on pouvait pas le lâcher. C'est pour ça qu'on le cuisine aujourd'hui. Et comme moi, avant, je mangeais du requin. Mon père étant marin pêcheur, donc moi, le requin en massalé, on a toujours mangé ça. Donc on va essayer aujourd'hui, puis après voir un petit peu si entre-temps le goût a changé. Voilà, c'est Patrick qui va faire ce massalé-là. Et puis on se verra tout à l'heure pour la suite, d'accord ? si, la po rékin. La po dési, hein. Oui. Ouais, parske sinon, néna in bon zab la po la, hein. La po la, i gingn fé marokinri avèk, hein. I gingn fé sak pou bann madam. Ti portmoné. Portmoné, tout. Tèlman sa lé dir. Mé la shèr lé zoli, hein. Ouais, ouais. Zoli shèr. Alors, on dirait même du thon, et pas du thon, un marlin, un truc comme ça, hein, regarde, hein, et même du saumon, qui est un petit peu plus rose. Koup ali an ti kib konmsa, hein. Oui. Voilà. Sa domoun la, domoun la arivé. Sin-Zil la débarké. Ah, voilà. Koman sa va, mésyé Itéma ? Lé la, lé la, lé la, lé bien. Ou lé bien ? Ou lé ou ? Ah, moin lé bien, moin. Trankil. Ouais, trankil. Ma mèm tout bann ti lékip, mé ouais, tout sa domoun la. Ouais, nou bien. Domoun i dans tout la, alor. Voilà. Ah, mé lé gayar, lé gayar. É bin, i yèm bien Kanal Austral. Hein. I yèm kan i di pa dan la télé, domoun i oi azot, tout sa, i di, té, lé zoli. Hein. La trouv azot la télé. Ah bon, alor. Ah, zot lé kontan, si. Ouais. Kan i fé pas azot dan la télé, tout sa, bon, la, fé pas azot dan la télé. Hein, ah, osi. Oui, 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 sa va, sé bien. Lé bien. Oui, lé bien, mésyé Jean-Claude. Dakor, alor. Bon, bin, alon rantré parske banna atann fé kui in rékin. In rékin ? In rékin. Rékin lé dir. Hein ? In rékin lé dir. La po, i anlèv la po, t'anlèv la po la, parske rékin lé dir. Bin, ti rékin bulldog. Hein ? Alon, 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 alon. Hein ? Bon, apré, zot va dir amoin kosa sa kuiziné. Hein ? Lé bon. Ok, rant azot. Ou koné bien Ti Prins ? Bin, Ti Prins, oui, mi koné bien Ti Prins. Fé in ti koukou a Ti Prins, alor. Ah, fini, na lontan lé ni. Voilà. Ouais, ouais. Bien, trankil. Bin, ouais, ouais, ouais. Pétèt pli tar, li va fé in tour ankor, oui. Lé bon, lé bon, lé bon, bien. Bon, bin, la sa kuiziné. Kosa sa fé ? Sa fé brèd soutine, mi koné. Brèd soutine avèk sosis frit. Oui, voilà. Bin, mé sé fé in rougay tomat a koté. Néna, néna, inkièt pa, na piman, na tomat, na tout isi. Na lo konbava dedan, tout i vé. Hein ? Mèt konbava dedan, non ? Na kotomili osi, sa ti vé. Moin la pri kotomili. Hein ? Alor, fé dé rougay tomat. In rougay tomat konbava, in rougay tomat kotomili. Lé bon ? Hein, na bien, Patrick, na bien trouv dé moun ki fé in koté, in lot koté. Hein ? Hein ? Bon, hein ? Bann madam la mèm ki fé. É apré la, donk, sé brèd soutine avèk sosis frit. Sa, sé sosis poulé. Poulé, omoin, konmsa, tout domoun i manz, machin, hein. Konm oubli pa ke, bin, sé la fèt bann mizilman osi, zordi, hein. Hein ? É la, donk, sé sosis poulé, hein. Ah, atann, mi vien a lot koté parske la, na in kont-jour. Mé sa, tout kuizine pa, donk. Banna i dans, moin i kuizine pa. Hein, la, i oi pa zot la parske la kont-jour. Lot dansèz ? Lot dansèz ? Oui. Pi lot ? Ah, lot la. Lot dansèz. Ah, lot dansèz lé la. Lé bon, apré-midi, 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 hein. Apré-midi, oui, voilà. Moi, c'est le coach, les danseuses. Ah, oula, ouais, dakor, alor. Bin, sé in, la. Voilà. Donk, konmsa, alé fé in foto avèk li. Bin, la, li va fé in foto tout suit avèk li, la. Mé bien, kosa ou parti di ali ankor, la ? Eh bin, mi koné pa osi, moin. Hein ? Eh, c'est ma sœur. Moi, c'est maman Ti Prins et c'est la... Ah, d'accord, maman. Thérèse, c'est ma maman. Non, dé sèr. Non, mé, hein, mé lé zanti kan mèm. Maman, non. Oui. Ouais, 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 ouais. Bin, hein, lé zanti. Bon, elle est comme ma maman. Ouais, li pran konm ti jenn fiy, hein. Ouais. Hein ? Mais elle est comme ma maman, maman. C'est ma maman aussi, hein. Bon, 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 bon. Alor, fé bouyi lo sosis déza. Oui, oui, hein ? Ouais, mé si konmsa la, 4 èr midi, lèr fine arivé, hein ? Brèd lé la, hein ? É lo sosis lé la. Donk, é Patrick i kontinié touzour avèk son rékin, li. La, mèt lo sosis bouyi in ti pé avan, hein ? Ah oui. Hein. Pa gran bezoin pou rapor, mé sa lontan parske sé poulé. Poulé, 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 pa bezoin mèt lontan, oui. Hein, la, ou mèt ali bouyi, rienk pou anlèv in ti pé son ti trik blan la dési, la. Dizon pou lav ali in pé. Hein ? Voilà, hein. Sé lo méyèr poulé. Hein. Sosis poulé méyèr. Ah oui, lo pork osi bon. Ah ouais, ouais. Mé ba, moin, mi préfèr lo pork, sosis pork, fo bien fimé, hein. Mé moin, pou konm na in pé d'moun i manz pa pork, donk. Fimé, fimé, bon, hein. Ah ouais, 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 dakor, bon, lé bon. Hein, é nou la fé in ti rékin pou Midia, parske Midia, li manz pa, Li manz pa pork osi, li manz pa la viann, li. Ah, non. Bin, mé li èm bann ti rekin. Bann ti rekin konmsa, li èm. Voilà, bin, hein, Milien ? Hein ? Ou i èm ti rekin ? Bann ti rekin, ke bann gran rekin, moin. Hein ? Bann gran rekin, moin, tro for. Bann tro for. Bin, bann ti rekin, pli gayar. Fé bouyi ali par isi mèm, alor. Mèt isi lo fé la, la, ma alim lo fé pou ou, moin. Lé bon ? Alé. A koté, hein, pandan ke lo sosis i bouyi, ou fé lé brèd, hein ? Ah bon. Hein ? Lo bann ti, lo kui brèd la. Hein, zèt pa li. Li anvoy pou volay anba. Ah, bin, bon. Hein ? Bann volay, i èm sa, bann volay péi la, la anba la. Hein ? Bann kok péi, volay péi, hein ? Bin, lé bon alor, hein ? Zèlron la, li dir sa, Patrick. Hein ? Kouto, li koup pa li. É an plis, ti kouto la, li koup konm razoir. É la di mal a koup ali. Ou va oir in ti pé sa. Lé bon. Ou voi, koup ali dousman. Ou va koup ali dousman, dousman, hein. É apré, sinon, Defeu son mèt, hein. Defeu va kuizine ali. Va kui ali. Di don, la, lo sosis, i bouy. Bin, kosa... Diaman, kui ali bon. La, la, kosa sa la, la. Sosis. Di koi, fo sa fé sosis. Sosis koué, sosis koué sa ? Poulé. La, kèl diférans néna ant sosis poulé é sosis pork ? Ti pé. Lès sa di, lès sa di. Sosis poulé lé pli tann, déza. Hein ? Lé pli tann. É lo gou, o nivo lo gou osi, lo gou lé méyèr osi. Bon. Non, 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 in sosis lé pli salé ke lot. Oui, non. Sosis pork é sosis poulé, néna inn pli salé. Mé sé pou sa ke lo sosis poulé i mèt pa bonpé lontan bouyi. Hein ? Zot lé dakor ? Oui. Lékèl ant sosis poulé, sosis pork, kèl lé pli salé ? Pork. Pork. É sosis domoun. Atann, atann, atann. Koman ? Ma bien, zot, pou bien, la, pou marmay la. Parske avèk Milien la. Hein ? Bon, sa va, sé... Hein ? Ah, ou rès loin, ou ? Alor, sé bon, hein ? Ah, ok. Lo sosis pork lé pli salé ke lo sosis poulé. É lo sosis domoun lé pli... Ah ! Avèk sa la ? É erèzman Kanal Austral i sansir pa, hein ? Parske sinon, té foutu, hein ? Bin oui, é, lé vré, pa vré ? É, sosis pork lé pli salé ke sosis poulé. É sosis domoun lé pli dou. Ah non. Bon, la fini bann bétiz. La fini bann bétiz, hein. Bon, la pa bezoin bouyi bonpé, la, bann sosis poulé la. In instan, lé bon, la. Parske atèr la, tann koup brèd. Hein, tann koup brèd. Hein ? Pork sidou, pork sidou. La, ou koup lo brèd. Koup ali an gro, konmsa mèm, alor, pa tro fin. À l'ancienne, à l'ancienne. À l'ancienne, té fé konmsa, alor. Konm ma maman la mont amoin. Ah, bon. Ma granmèr, ma maman. Ah, dakor. É lot koté laba. Ah, ou nétoy brèd mèm. Hein ? Ah, ou nétoy lo brèd. Non, ma tré préparé pou ashé. Ah, ou ash osi, ou, laba ? Oui. Mé ou ash pli fin, ou ? Non, bin, normalman, mi fé pli fin ke sa, parske moin, mi fé boudin dabitid. Ah, ou fé boudin dabitid ? Donk, ah, moin, mon défin mari i fé boudin, donk mi ashèt brèd toultan pou li. Ok, ash brèd, machin, mé brèd patat, mèt pa brèd foutine. Si, lé tout, lo gro say, lo gro say, tout. Ah, dakor, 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 lé bon, alor. Apré, nou roul avèk, nou tir pa in ti brin shové, in ti zafèr. Ouais, ouais, in ti galé, in ti galé, hein, in ti, la tèr, parske li plant dan la tèr, hein. Bin oui, oui, épi défoi, ou pé trouv in ti bébèt osi dedan, ouais. Bin, fo nétoy ali bien. Bin, lé bon, défoi, ou ashèt in sheni osi. Ti sheni. Sheni, voilà. Ouais, mé i trouv pi tro sa. Ouais. Ti sheni i trouv pi tro, bann ti lézar la, i manz ali. Hein, lé zéko la. Bin. Bin, i manz tout, hein. Konm la, ou trouv pi bonpé papiyon La Rényon. Ah, i trouv pi tro. Papiyon lé rar. Ni gèp, bin, la ou sa komans prépar tomat pou lo rougay tomat. Oui, voilà. Hein, rougay tomat konbava é rougay tomat koriann. Hein ? Voilà. É lo konbava lé la. Dosé sou lo sosis. Lay pou lo brèd. Pou lo brèd, hein ? Hein ? Voilà, hein, sa sé lé zépis pou Patrick. Sa sé pou Patrick ki fé son rokin. Ouais, ouais. Lé bon. É la. Lo sosis, sé prèsk bon, sa tir la, alor. Ah bin, la, sa vid ali. Sa vid ali. Ouais. Lé bon. É la, ou fé kui lo sosis konmsa, hein ? Ouais. Ouais. É la, dèk ou la fine kui lo sosis konmsa, ah, ou néna in ti astis, ou dan lo vèr, dan lo min, néna in ti vèr lo rom, ou larg dedan. Sa larg dan, ou sa larg dedan. Ah, non, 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 non. Non, non. Bin non. Bin non, la di, boi pa. Ah la la, mi kroi sa flanm ali o rom apré. Ah bon, dakor, bin lé bon alor. Hein, apré, ou itiliz son luil. Le pié, i fo retirer le brèd, mé... Ah, le brèd dan luil, hein. Oubli pa kan na lé grin, zariko noir a fèr. Mé bon. Mé bon, alor. Mé bon. Bon, mé plézant, ladan, na le ji dedan, hein. Ji de pom. Lé bon. Sé dé zariko noir de Soleil Réunion ce soir, la. Ou la vi sa ? Cet après-midi. Zariko noir Soleil Réunion. Hein, pou sa la riv bra, ou la mèt in... Le pansman, sa. Le pansman, sa. Ou la trouv in éspès tisi malbar, sa. Hein, ou mèt piman dedan, alor. Hein, oui, non, non, bann Claudine i vien pa, é tousa, donk, du kou, ou pé mèt piman, hein. Pa grav. Épi sa, si, apré, piman dedan, lé zak, sa. Hein ? Oui. In rekin san piman, la. Fo in rekin, la, touzour in ti pé piman, hein. Ah, ben ouais. Voilà. É avèk dé zariko noir de Soleil Réunion, bien entendu. Kotomili pou le rougay tomat kotomili, alor, hein ? Ah, sa mèm. Sa mèm ? Ben. Ben, lé bon. Hein ? Bon, in ti pé kotomili osi. Zot i pran tout, sa lès in ti pé ? Non, nou pran tout. Hein ? Nou pran tout. Ou lès zis in ti pé pou mèt su le masalé rekin. La, pou li, sa la, sa. Ouais. In ti pé solman, in ti pé solman pou le masalé rekin, hein ? D'abitid sa, i ras sa de moin. Oui, voilà. Épi ti kouto la, vi koman sa i koup konm razoir. Sé sa, sé pou sa ma pran. An plis, i koup, sé méyèr. Ou soi, ti kouto moin, gayar pou nou, hein. Alé la ? Eh. Ah bon ? Ah, lé bon. Moin fé tang, tang. Ah, ti kouto la ? Oui, pou ras tang, koup tang an dé. Ah, ouais, mé atansion, koup min, sa. Koup kouto la. Dan le salon. Mé sé le salon, mé néna isi. É apré, ou anlèv la po rekin, té, néna kalité, ou anlèv la po rekin. Non, li di, oui, non, i fèrm tout sa, non ? Non, i fèrm pa sa, i fèrm pa. Ah, ben, gayar, ah, i fèrm pa sa. Fé in ti sanblan, mésyé. Fé in sanblan. Ah, fé sanblan, ouais, sanblan, sa fé, ah ouais, ou sa koup lé zoignon. In ti zoignon. Voilà. Alé, atansion, koup out min la, sa i koup bien sa, hein. Mé ya, ouais, le doi. Lé bon, alor, la, mi va, ya, moin la. Ba, li vé ke parl avèk li, ouais, bien. Ben voilà, la, i oi ou bien. Alor. Mé sof ke défoi, apré, mi oi pa ou tro bien parske ou na linèt noir. Ah, sé... Ben, mé mi koné sa, sé dé linèt de vu. Voilà. Voilà. Mé li noirsi kan i ariv la zourné. Dakor. Ben, amoin, kan mi sort le soir, mi devien pli noir, i oi pi amoin. Ah bon ? Dé parèy. La zourné, ah, osi parèy. Dé parèy. Ben, la zourné, mé blan, moin. Na solèy pé klèr, moin. É ke la, sa, mé... Hein ? Sé bon, la. Ah, lé bon, alor. Ba, la, sa va. Alor, lé bon. Atansion, koup out min. Lé bon, sir, hein. Ou koné, fo pa koupé, ou. Ah non, ou koné, fo pa koup out min. Oui, oui, donn la blag. Ma vi, donn la blag, mi arèt kozé, moin, mi arèt, moin, mi arèt, moin. Bien sûr, voilà. Parske apré, mi arèt osi. Voilà. Eh, lé bon. Ah, ou sa mèt de luil ? Ah bon, ben, alé, alon mèt de luil, alor. Hein ? Ah, mé sé bien, la. É la, ou arann ali. Ah bien, rorann ali, sé... Ou arorann ali. Voilà. Ba, la rorann aou, hein. Lé bon, ouais, bon, bon. Eh, bon, i rès le koton, le konbava pou préparé apré. É apré, zoignon vèr, tout, la, la. Hein. É la, dan luil la, ou la mèt lay. Lay, zinzanm. Ah ouais. É in ti pé zoignon osi, ma vi, ou la mix avèk. Oui, oui, oui. Hein ? Alé, troi, lay, zinzanm, ah, sa va vit, hein, i fo bès in pé le fé, hein. Non ? Ah, é mèt la tout de suit dedan, la. Voilà, voilà, voilà. Ou pé mèt de sèl dedan, la ? Non. Dakor, dakor. Apré, hein ? Voilà. Mèt pa in ti pé vitsin dedan ? Madam, in pé ? Lé bon. Hein ? Ah, ou la amené alor ? Non, ben. Ah, lavé osi. Ah, lavé, lavé, lavé. Mé na dot kalité osi, hein. Mé na le méyèr kalité. Atann, ésplik le méyèr kalité. Hein ? Sa, sé le méyèr. Sa, sé le méyèr vitsin, hein. Sa, sé le méyèr, hein. Voilà, la, hein. Parske sa, la, hein, nou koné pa kèl kalité produi shimik la mèt dedan. Hein, an plis, la. Mi yèm sa, moin. Ou yèm sa, la ? Hein, non, mé lé dé lé parèy, mé sèt-la. Sèt-la lé pli an poud. Oh, sèt-la pli an poud. Ouais, sèt-la. É parèy, la kalité, sèt-la an boit, lé méyèr. Lé myé, lé myé, mé mi yèm pa. Bon, mi vann pa li, hein, donk mi koné pa, hein. É la, li désann tout de suit konmsa. É la, sa, ou ji, alor, sa razout in pé dedan. In ti pé, moin, in ti pé, alor. Moin, i bril pa, moin. É moin, i bril pa. In ti pé, alor. Voilà. In ti pé mèm, hein. Pa bonpé, hein. Voilà. Sa, alor, le fé lé bésé, hein. Ou la vi ali ? Non. Ou tann gard ali ? Parske li kuizine avèk la min su le koté. Voilà, voilà, voilà. Ben, dizon sa dansé. Avèk lamour. Dizon sa dansé. Hein ? Ben, Bernard, koman sa va, toi ? Ou lé bien ? Hein, sa va, sa va. Hein, ben, ou la vi banna koman i démèrd ? I vien arivé, la fini. Kari brèd zordi. Ah, kari brèd. Frikasé de brèd. Ouais. Ah, voilà. Bon, bon, bon. Bon, nou artrouv Jean-Claude. Hein. Talèr. Talèr. Lé bon. Lé bon. Banna fé zot kuizine. Ok, lé bon, la, in ti pé de sèl shinoi dedan, konmsa. É atann, mi donn aou de sèl normal osi. Hein, i fo trapé. Voilà, in ti pé. I fo rajouté, nou rajout, mé lé pa salé. Voilà, moin lé pa salé. Voilà. Hein ? Ben voilà, lé pa konpliké pou fé in brèd, hein ? Ben non. Hein ? Mèm in marmay 6 an, li gingn fé. Hein ? I fo zis de fé bril pa li, sé tou. Hein ? Ben, sous surveillance des parents. Voilà. Bon. Voilà. Mi lès aou, moin, alor, parske banna laba, sa va fé le grin, la. Hein ? La, ou komans ouv le grin, le boit de Soleil Réunion. Atansion, sa i koup la min konm razoir osi, sa, ou koné, hein ? In aksidan lé vit arivé avèk sa, hein ? Ah oui, ah oui, fé atansion, la. Ouais, é la, ou na gran zong, la, la. Gran zong, la, la, bon, fo fé atansion osi. É apré, mi romèt. Lé bon. Voilà. É voilà, i rouv bien, i rouv vit, sa va, sa va. Lé bon, la. Ben voilà. Le grin Soleil Réunion. É sa, rienk in ti pé de lay, zoignon. Lay, zoignon, in ti pé safran, in ti bransh tin, oui, non. Mé li lé noir, mèt safran dedan ? Si. Ah bon, ben. Li lé noir avèk in ti bransh tin dedan. Avèk in ti bransh tin, oui, mé la, moin mèm, in ti bransh tin. Hein ? Lé bon. Ok, alor. Mé pran in morso le tin. Parske na pa itiliz ditou le tin zordi, noir. Parske non, dan le masalé, i mèt pa le tin. Anfin, nou, par isi, nou mèt pa. Oui, mé la, sa pa fé masalé, mé sa osi. Hein ? Le grin, i mèt in ti pé. Lé bon, madam, le tin. Ben oui. In ti bransh tin. I fo pa fé in ti bransh tin dan le masalé, dan le grin. Dan le grin. Ah, mé néna mèm dan le poi, sa. Ah ouais. Poi avèk kat zépis. Ou fé kat zépis. Konmsa, rodé, mé lé pli gayar. Non, mé le pli zoli, le pli gayar, le pli méyèr. Mé sa rodé, moin. Ba, alé, rodé. Ah, mé sa rodé, moin. Alé, rodé. Ba, le tin fré, d'ailleurs. Christelle, l'arrivée, comment allez, Christelle ? Oui, ça va, ça va. Ça va ? Tu es en retard, ma chérie. Ben oui, il fait chaud, mais reste Oui, regarde l'embouteillage. Ah oui, aussi. Parske volkan osi la koulé koté ou. Ah oui. Non, parske, ba, la, i sort Saint-Joseph. É konm la rout, konm mi fé gran tour, hein. Ah oui. Ankor la rout té zafra, hein. Hein ? La rout té boushé, la rout té boushé anba, ben oui, voilà, voilà, voilà. Dakor. Bon, mi sa rod le tin, mi sa rod kat zépis, sé bon ? Ah oui. In ti pé le grin. Ma vi dan le grin la, in. Dan le grin, ou la mèt in pé le tin tout de suit dedan. Li mèt dedan avèk mon kat zépis, in ti pé safran, le kat zépis dedan, le tin dedan, le sèl osi. Le sèl, mi sa mèt apré. Mèt apré. Le sèl. Ouais. Le zoignon. Le zoignon. An dernié, le sèl. An dernié, le sèl. Ah oui, parske apré, sé... Bin, lé bon. Ma mèt dolo sho la, parske sa i sava vit, sa, in. Voilà. Fé revenir ali. In ? In ? Oui, oui. Dann dolo konmsa la. In. Apré, kan i ariv le fon de la marmit la, ou konpran pa le sèl, ou konpran pa. Ah bon, ou konpran pa. Sé pou sa i fo mèt an dernié. Lé bon, in ? Lé bon, in, in, in ? Sa va in kou banna. Koman i va, tomat, sa va bien ? In ? Sa va ? Kosa i di, kosa i di ? Alor. La, sé tomat, italien. Alor. La, nou ash tomat. In, pou rougay tomat, sa, in ? Bin, pou rougay tomat. Lé bon, alor, in. Apré, i fé dan le pilon, oubien i fé konmsa ? Ou ash ali fin, moin, konmsa, i fé konmsa mèm, alor. Voilà. Ah, bon, dakor. Apré, fo kal le piman apré. Ah, piman, i moud. Moud alor. In, in. In ti pé de piman, in ti pé de konbava, pou sak i èm. Ouais. É apré. Inpékab. Inpékab. Lé bon, dakor, alor. Bin, OK. I avans, i avans touzour, OK, la, la. La, ou mèt tout lay dedan. Sa, sé de lay avèk le sèl oubien pa le sèl ? Non, san sèl. San sèl pou linstan. Le sèl, apré. Dakor. Kat zépis lé la, dedan, le tin lé dedan. Mélanz in ti pé, pi ou lès ali rédui in ti pé. Rédui, apré, i mèt son sèl. Apré, ou mèt le sèl a la fin. Ah oui. Dakor. Voilà, la, sa kouv ali. É bon, é fo pa oublié isi le fé. Ah oui, fo gardé parske sinon i bril. Sinon i bril. I bril le grin. Bin, na mèm in moun, in foi, la bril in bouyon larson. Bin, ou la déza fé in bouyon larson ? Ki ? In bouyon larson. Ah, mi fé sa bien, moin. Bin, néna in moun la bril bouyon larson. Ah, i bril pa sa. Bin oui, lé oblizé de fé dolo la sèk. Mé non, donk apré, i mèt pi rien dedan. La bril in bouyon larson. Non, bin, lé fé, in. In. Ah oui. Ah bon ? Ah, konm mi fé sa, lé konmsa. In. Ah bon. La, i kouv ali la. Épi nou atann. Voilà. Donk sa, i vien le, koman sa ? I donn pilon. La, ou pil le piman. Mé pa tro le zié pré, fé konmsa. Ah ouais, fo pa, parske la, ou préfèr pil le piman pankor fé rougay tomat, hein. Ah oui. Hein, parske mixé, mixé pa bon, hein. Hein, lo gou pa parèy. Hein ? Rico, kan i mix, kan i mix, sé pa parèy. Ah non, pa parèy. Kan i kraz dan pilon, lé méyèr. Lo gou lé méyèr. Lo gou lé méyèr. Solman kan ou lé présé, ou lé présé pou fé lo rougay, avèk in moulin, sa pi vit. La, i fo in boug lé kosto konmsa pou mèt in ti pé tomat osi dan lo pilon tazantan pou kraz in ti pé. Mèm si ou kraz pa tout, lé pa grav, mé kraz in ti pé. I kraz in ti pé. Mé mèt in ti pé dedan, in ti pé. Mé pa tout suit, fo anlèv lo piman dabor. Moin, konmsa, la, si ou mèt tout suit dedan, la, li va ranpli. Ah oui. Hein, ou aprann lo konbava ? Lo konbava. La fine pilé konbava ? Konbava avèk lo piman. Ah, ou la mèt avèk lo piman, alor ? Dessous. Ah, lé dessous. Ah, ben, lé bon. Ouais, mé la, ou la annuiyé, astèr. Ben, sé sa. Non, mé sa, sé lo piman pou lo konbava. É ou rofé in ot piman mintnan pou lo kotomili. Ouais, pa grav. Voilà, lé bon. Voilà. D'in kuiyèr. Eh ben, sé la. Néna afèr dèrièr la port la. Kisa néna dèrièr la port la, dan la sal makiyaz la, oh ? Hein ? Ben, néna bann dansèz. Hein ? Sa sé dansèz. Alé, bon, bon. Ben, fé atansion, i glis léskalié, hein. Sé pa lo moman de tonbé, hein. É voilà, bann dansèz lé la. Donk, eh ben, sa dans séga. Séga. In ti grin piman, in ti grin volé. Di koman i plèr. Bon. Ah, osi la, mèt in torshon dési. Ah, lé bon, lé bon, trankil. Hein, i tir bèt dan zié, di. Bah oui. Hein, i tir bèt dan zié. Agré amoin, té ma gingn kinté. Hein ? Té gingn kinté dan lot zordi. Ah, ouais, in kou d'piman dan zié, ou gingn kinté. Ah oui. Ah, ben voilà. Moin, domin, moin di, oh. Lé bon, lé bon, hein. Oubli pa, bon, lo piman fini, i rès in tomat pou fé la. Lé bon ? Lé bon, nou mèt in ti pé tomat dedan. Lé bon. In koté, oula, mé non, lé dé, fo pa. Sé pa grav. Ben non, fo pa, fo pa. In koté, sé avèk kotomili, lot koté, sé avèk konbava. Voilà. La, mintnan, mi lès aou pil, la, mintnan, pil tomat, ti pé par ti pé, ti pé par ti pé, hein, bien pilé, parske la, banna la koup lo tomat déza trè fin. La, zié koulpi, lé bon. La, lé bon, la. La, lé bon, alor. Lé bon, alor, ok, alor. Ah, koman ou fé ? Ah, li kour, li. Patrick, la, ou komans out masalé, alor ? Oui. Mé bon, out bann zépis lé la, tout lé la. In masalé, touzour avèk lé mèm zépis abitièl, hein. Hein, out masalé fine pré la, la, sa sé lo masalé de Mami Charlette, lé ékri Mami Charlette dési. Li la signé son masalé. É ladan, in pé de lay, in pé de zinzanm, in ti pé piman osi dedan, hein. In pé silon osi dedan, hein. Voilà, in pé de sèl osi. Oui, de sèl. Voilà, in ti mélanz de tousa. La, nou na tousa dedan. Mèt in ti pé dedan. Hein ? Mé tomat la, koman li lé la ? Ou la mixé ou koi ? Ou la mixé in pé tomat ? Ah bon. Ah bon. Pa de safran dedan ? In instan la. In ti pé safran dedan, pou gingn la koulèr. Konm in sos poison o dépar, hein ? Ben. In sos poison, vréman. Apré, ou rajout lo masalé solman parske, konm sé in masalé, hein, voilà, lo masalé laba, hein, donk i rajout lo masalé dedan. Voilà, in ti pé de masalé dedan. Bon ti pé, hein, masalé dedan, hein. Bon, i bril pa, ya, non ? Ah, i fo tourné vréman, dousman. Bon, i bril pa. Voilà. É la, ou rajout lo rokin dedan, hein. Mèt pa sitron. In pé lo rokin dedan, ben la, hein. Lo rokin, fo mèt in pé dolo dedan, ya, hein. Oui, oui. Sé sa, mèt dolo pou déglasé tousa, hein. On va mélanger tout ça bien. Ah, i fo kui in ti pé, li lé in ti pé dir, non ? Ouais. In ti pé, pa bonpé. Hein ? Ah, lodèr i mont, hein. Bien masalé. Dedan. A la fin, sa. Fo li va kui avèk, hein. Oui, oui. Ouais. Voilà. Moun ankor, té dan la kaz in bonpé domoun zordi, hein. Eh ben, an plis, lo rob lé rouz, parèy koulèr la kaz. Hein ? Pa parske mi vé bien, hein. Ah, ouais, ouais, té in pé Miss osi, ou non ? Ah oui. Ou marsh konm in Miss, hein ? Ben voilà. Ben, mi voi, mi voi. Ah, osi. Hein ? Ben, lé bon, lé bon, lé bon. Alé dansé, Esther. Hein ? Bon, lé bon, sa va, zot i dans, moin. Mèt in ti pé dolo dedan, zis pou kui in ti pé, parske lo rekin lé in pé dir, sa, hein ? Hein ? Dabitid, dan in poison, i mèt pa tro dolo, mé la, dan in rekin, é karang osi, mèt in pé moin, karang osi, in ti pé dir, hein ? Karang osi, dir. Voilà, voilà, ben ouais, ouais. Sa la, kan la fé masalé karang. Ben voilà, hein ? La, apré, li kui dousman, ti fé. Bon, sa bès de fé desou. Bès de fé desou. Ok, é apré, la, sa li kui. Hein ? Petite commune de Saint-Joseph, lé tèlman zoli. Nou yèm bonpé d'espor, nou mont a pié ziska Grand-Port. Petite commune de Saint-Joseph, lé tèlman zoli. Nou yèm bonpé d'espor, nou mont a pié ziska Grand-Port. Marsé, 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 sa fé di bien pou lo kèr. Kriyé, dansé, krazé, sa fé di bien pou lo kor. Petite commune de Saint-Joseph, lé tèlman zoli. Nou yèm bonpé d'espor, nou mont a pié ziska Grand-Port. Petite commune de Saint-Joseph, lé tèlman zoli. Nou yèm bonpé d'espor, nou mont a pié ziska Grand-Port. Marsé, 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 sa fé di bien pou lo kèr. Kriyé, dansé, krazé, sa fé di bien pou lo kor. Alé, lé bon. Petite commune de Saint-Joseph, lé tèlman zoli. Nou yèm bonpé d'espor, nou mont a pié ziska Grand-Port. Petite commune de Saint-Joseph, lé tèlman zoli. Nou yèm bonpé d'espor, nou mont a pié ziska Grand-Port. Marsé, marsé, marsé. Ah, o zariko noir, rougay tomat, é brèd. É brèd, hein. In ti pé sosis atèr la, regard sa, hein. Épi sa, sé masalé rekin. Zamé manzé rekin. Ben, ou pé éséyé, gard sa koman lé gayar. Hein ? Tout à fait court la. Hein, lé tro zoli, lo masalé rekin. Hein, lé bon. Mèt in ti mièt. In ti mièt. Atann, nou va in ti mièt, hein. Pou ou, hein. Atann, hein. Dé kuiyèr. Atann, atann, pran in kuiyèr. Pran, pran, pran. In fourshèt. In fourshèt. Ah non, atann, mi sa rod in kou. Mi konmsa. La, mèrsi. Masalé rekin. Voilà. Zamé manz rekin, ouais ? Non, moin zamé manzé, mésyé Jean-Claude. Ben oui, ben sé la promièr foi, ou va dir amoin lo gou alor, hein ? Voilà. Lé bon. Ah, osi gout rekin konmsa. Ah, osi gout rekin. Promié foi. Promié foi, hein. I fo touzour in promié foi dan la vi, de tout fason. Ou koné, hein ? Ben voilà, hein. La, sé promié foi, zordi. Voilà, promié foi. Voilà, voilà. Ou gingn apéti domin, ou té koné pa. Non, non, zordi ou koné. Voilà. Lé bon, dakor, alor, hein. Bon, voilà. Non, non, fo alé dovan, alé dovan. Bouko sa la ariv, ah, ou, Rico. I vol pa loto. I vol pa loto. La, sé pa in kazèrn, si ou pa voyaz kann la. Hein. La pas dovan lo boug, lo boug i bann. Hein. Ben la, sé parèy. Ah bon ? Sa fine pran son zafèr, la, sé pas dovan. La, sa li. Ou pé pa dir non, ah, pou moin, ouais, ouais, ouais. Non ? Alé, voilà. Sinon, mien i bann. Alor, sa i bann. Sa i bann, sa, mien, sa i gingn, sa. Alé, toi, mien. Ben, pas dovan li, la, la, li bann, li. Voilà, bisou. Koman i manz rekin, mi bann. Ouais, parske ou pas dovan li. Voilà, oui. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Ah bon ? Bon. Oui. Koman sa va ? Sa va, fatigué. Hein ? Rekin la, té dir ? Non, sa lé fasil, sa. Hein, fasil, sa ? Fasil. Lo gro, té dir. Lo gro. Ah, anfin, lo gro. Lavé in pli gro, alor. Ouais, lo 23 kilos. Sa, 23 kilos. 23 kilos, la, tu vois. Ouais, ouais, ouais. An mouliné. Mouliné, lansé a la min, lansé, ah, non, ti drone, ouais. Hein, hein. Bah, apré, mi di osi, i propoz, mi fé, mé sinon, moin, sé vréman a l'ancienne. Non, lo drone, de tout fason, lé pa tro izé, hein, donk, vo mié pa, hein. Ouais. Au lancer, konmsa. Au lancer, konm d'abitid. Nou, si kan nou té jenn, in pé, nou té trap rekin konmsa, au lancer, hein. Ouais, hein. Épi, de tout fason, koral, li ma touzour di, hein, koral, in rekin konmsa, kan li ariv dan bor la, li fine mor, hein. Ah oui, non, kan li ariv atèr, atèr la, solman apré, atansion, si ou mont nilon kablé. Ouais, ouais. Sa osi i zoué in rol, hein. É apré, kan li ariv la, la, li lé mor la, oblizé mèt in marmit, gingn pa la relash ali, hein. Ah non, bin non, lé oblizé. Gingn pa, gingn pa relash ali. Parske li ariv, i mank pi li mèt la lang déor, li lé mor, fini. Ah bah, ouais, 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 gingn pa, i fo manz ali. Voilà. Hein, lé bon. An tou ka, mèrsi bien pou tout. Na pa de sousi, o kontrèr. Hein, lé bon, alor. Te faire plaisir, c'est me faire plaisir. Ok, alor, ouais. É konm Kanal Austral i di toultan, voilà. Vous faire plaisir, c'est nous faire plaisir. Lé bon, alor. Bon, Christelle, sa va ? Alé, nou artrouv. Ah, nou artrouv. In ti big up, koi. Oui, alé, in ti big up. In ti big up à toutes les Réunionnais, Réunionnaises. Non, ouais. Réunionnaises, Réunionnais. Oui. Hein ? É in gro big up osi, mèm pou La Rényon, hein. In gro big up à tout le monde entier. Lé bon. Tout demoun i gard amoin. Dakor, alor. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Lo kafé, hein. Bon, Christelle, sa va, sa va, sa va. Hein ? Nou artrouv ? Bah oui, nou artrouv konm shak semèn sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.